for one separate develop di president of di senate dr ahmed lawan don pledge to run north pass leadership for di national assembly lawan tok dis one on saturday inside damaturu for di grand reception groove in honour of minister of state for works and housing abubakar aliou lawan and sama appeal for di support of nigerian pipo for lawmakers to make dem to get success lawan hail pipo say dem dey work with am sake of say dem dey focus as dem dey do dia work early for a yanise govnor mamaila boni of yobe e he hail awa say e create beta relationship between di legislative and executive arms of government.